Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum. Namai ’nduikeu zie 28 bamai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. South African kedei KwaZulu-Natal Province kacheube bam ge tattibe ’ntak mai ge tingrui ’nchi sang ze tingruibe gene mina hang seruk chai di, zai mina hang kereume tat kai dibe bam chî mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine South African kedei KwaZulu-Natal Province kacheube bam ge tattibe ’ntak mai ge tingrui ’nchi sang ze tingruibe gene chuna riâ chang ze mina hang kereume tat kai dibe bam chî ta di ze Country Disaster Management Teamme bau zene peu ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zaine Ayodhya Ram Temple ge herami teleu gai kachibe teichu ’nsap ze letpat kaibe hengi makum tingkum 2024 keriekeu hezie 22 mai ge bamrabe ge mina chang changme, zai chipau ruage politiciansme ramme, Bollywood celebritiesme ramme je kûgaibe lam ge Congress MP Shashi Tharoor ne pechu kûgai mak beibe ziegene ’nzenai sum mai ge acheu ze sa ze herasie lam ge za politicalme za teitatew ma ra lei ze kacheu de lei. Zaine Kerala MP ne du sa ze hera kakellumbe bam za government gu business ma lei ze kacheu de lei. Zaine Ayodhya ge hera kakellumbe bam Ram Temple ge herami teleu chu ’nsap gai kahechibe letpatbe tâtew ze kahengibe ge ze mina chang changme Bollywood celebrity zaine politician kecham chamme je du kûgai de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai pe gu Council Ministerme du wang leu gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Congress leader Sonia Gandhi, Mallikarjun Kharge, Adhir Ranjan Chowdhury azangme bau je du kûgai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ azangme bau chi kahengibe bam ge wang gu mei wang mak gu mei rangchi sing lak rei lei ze kacheu lei. Zaine Ayodhya Ram Temple ge kahengibe bambe ge mihangsame du kû zaine mihangsame du kû makbe lam gene CPI(M) gu General Secretary Sitaram Yechury ne tattibe dam mai ge pelung gai lakbe sam cheu ze sa ze politics benai herasia tei kebut mak ra lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Sam Pitroda de du ’nzenai sum mai ge cheu ze sa ze herasie benai politics â kat ge tei kebut mak ra lei kagene politics â chamchei zaine herasia chamchei ze bam ra lei ze kacheu de lei. Zaine Ayodhya ge wang dai rabe ’nduikeu zie 30 mai dezaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne gari tiebe tesau bam railway station benai neilimbe desau bam airport teleu ’nsap gai kahechibe letpatbe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne wang dai rabe ’nduikeu zie 30 mai dezaine Ayodhya ge gari tiebe tesau bam railway station benai neilimbe desau bam airport teleu ’nsap gai kachibe letpatbe tâtew gai lube chang dezaine road show bam gu zaine public gathering ze du bam gu, zaine Ayodhya ge Ram Mandir Grand Inauguration Program wang dai rabe keriekeu zie 22 mai dezaine bam rabe kedate ze bambe ze du pie gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge police sipaime ruage peranchi kakesangbe peu zaine pe zi tat kakesangbe peu Lakhimpur District gu Superintendent of Police, SP, Anand Mishra ne India Police Service tabam gene sau lu ze tat rabe pe gu tender resignation ze tattibe dam mai ge peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai Lakhimpur District gu SP Anand Mishra ne makum tingkum 2024 keriekeu hezie 16 gene seu ze IPS tabam gene sau lu ze tat rabe pe gu tender resignation ze peichang de lei ze kacheu de lei. Zaine Chief Secretary dage SP Anand Mishra ne makum tingkum 2024 keriekeu zie 16 gene seu ze Indian Police Service tabam gene sau lu ze tat ra hangge pe gu tender resignation leisi peichang gaibe za lunghang kakdaibe ge pakring ting ze lungtemi chai ze lung ra hanggene lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine SP Anand Mishra benai APS officer Randeep Kumar Barua ze Manipur kakleube kakebuakbe patbe bam ge pie ze ning tinggeu ra hang Special Investigation Team, SIT gu in-charge hangge lang gai kau de lei. Zaine Indiaram ge makum tingkum 2024 general election bam lube chang dezaine hebimi pehit riak ge kang 25 Indiaram gu government ne tew ’nsin gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge chuna ting ge hebimi ’ntua dibe ze pehit riak kat ge 43.3 lei. ’Nzikum gene 14.1% za hebimi henai kum â ’ntua di lei ze kacheu de lei. Kagene makum tingkum 2024 general election bam lube chang dezaine Indiaram gu government ne hebimi ze tew ’nsin gai dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram New Delhi, Israelme gu embassy office tâki taige tettibe nduikeu zie 26 mai ge, helui chî makme ramme ne bomb kai bei ze puakpatbe ziegene, Indiaram sipaime ramme chuna mâ nting kesang ze lamui lei. Zaine Israelme gu embassy New Delhi office tâki taige tettibe nduikeu zie 26 mai ge helui chî makme ne bomb kai bei ze puakpatbe lam gene Israel kedei ge besuitewme ramme ne chuna ting ge Israel kedei ge Indiame lungme ramme je mâ nting kesang ze bam ra hangge rang gai ze lamui lei. Israel kedei ge Indiame lungme ziemmename wang ngkie ga kesangbe bam ramme, kahengibe bam, kantabe bam, zaine mâ kahechaibe bam, ziemmena wang ngkie ga kesangbe bam ramme ge wang mak ra hangge rang gai, zaine chuna ting ge Indiame Israel kedei ge tebeitew tat mak ra hangge du Israel kedeime ne, zaine Israel kedei ge besuitewme ne rang gai de lei nting ra hangge. Zai chirunne mak ze Indiaram ge Israelme bamme ramme je du chuna ting â kakleube Israel kedeime nai Hamasme kahereibe ziegene Israelme gu hepie paî ze kedadau Indiaram ge teilia mak ra hangge Israel kedei ge besuitewme ramme ne Israelme India ge lungme ramme je du nting ra hangge rang gai de lei. Zaine Japanme nai South Korea kedeime ne Russian kedei gu President Vladimir Putin ze penui ra ta ze herei ge Ukrainianme je Japanme ne nga gu lei ze acheu, zaine Russianme je nggi ze lung hereu ra hangge South Koreanme ne mâ du tewdau la ra hangge sanction kai gai lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainianme nai Russianme hereitewbe ge Japanme ne Ukrainianme hangge Patriot Air Defense System ze Russianme je nggi ra hangge pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge North India mbia tingrui mak leu se du kemo himbe ziegene kekat du ngau hereu kesang ze lamui lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh State ge tettibe dam mai tingmuî benai nzenai sum mai tingchua ge kemo him ze kekat ze ngau kahereube ziegene gari mpuikibe bam kechâm châm ge gari ramme tat hereu ze kekat ze gi hedau ze accident tewbe gene mina hang deset chai di zaine mina hang himreu peireime kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan State ge du mina hangchum zai chipau ruage mpuinung mina hangkat chai di zaine mina gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Gari mpuikibe bam kechâm châm ge kemo him ze kekat ze ngau makbe ziegene accident tew ze. Zaine New Delhi ge du tingchua ge kemo himbe ran kesang ze 50 meter perei ngau ndeu lak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Russiame ne Ukrainianme je nggi ze bomb rengeu riâ Ukrainian kedei ge kai gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Russianme ne Ukrainianme je nggi ze civilian anui gum kau ziemmenam ramme gari tiebe tesau bam railway station ge gari tiebe kuâ ze wangkanduibe bam ge mina haî keria gum ze bambe bam ge Russianme ne penui gu limrobe drone tei lu ze bomb ramme tuâkeu ze puakpatbe gene mina hang mengeume chai dai di de lei ze kacheu de lei. Aigene namai nduikeu zie 28 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.